hotá hoitó mone hoónne aziya. Kalla Bormár mazé búr ói giyé goi de hétolla ba. Mui zinis yián tojurba gorí adde homoddíre hotá yá, ebbe kóla hala gorí no hoi, Rohingya zatire. Min Aung Hlaing ana téng gorí baade, ana téng gorar pelain, ana téng gorí baade, Rohingyare maijjé de yián policy Mogor uore adde gormonor uore policy yián diya, duniyare dúkabazi diya, Rengunor mazé duniyare musolmanor decóre dúkabazi di mosjid bani diya, bout dilla mabala ókkol gorér no. Mor hotágan yián gom gorí mani liyo aziya. Min Aung Hlaing de decór bútore tar koum ana tar loi beruddó óiye de. Tar koumore te marer. Duniyai hamuc. Yá baade Mogore yó marer. No? Tóile ehón aiyó. Yar agottí uggúa interview nile de ibár mazé mui ekkán endilla no hoóma. MRTV ttí zasé mani Rohingya lofzó attún tún goijjé. Rohingya hoódde zinis yiánore zasé itará mumikká anít fare hoódde hotá yián eriya. Te yiánor uore koume bout dilla mor uore suic ókkol goijjíl. Tóile mui yián Rohingya koum tiyare hoitó samudde aziya, hotá yián gom gorí zoma gorí raikkó. Min Aung Hlaing Rohingyalla buli uggúa atino keñça bonibó. Kéyal goijjó. Min Aung Hlaing decór bútore maramari gorí, decór tare uddá mari, mumikká aiyé de, te president bonibó de, te government bonibó de, te ettorfiya gorí bút loibó de, bút loi ade ziti aibó de, kanun manibó de, yiánor mazé refugee camp ottí kessú musolmanor namot aibó, Rohingyar namot aibó, duk asé buli hoi, hínor kessú sarang zasé, Bangladecór hókumotore dibó, kéyal goijjó yá hotá yián. Bangladecór hókumotore duk asé buli hoi, yáte zasé, lakai goijjum buli hoi, duniyar monti. Hítarare kessú zasé, sarang ó diya asé, ín Bangladecór hókumotore dibó, manúic ín zasé. Duk asé buli hoi, tarare gór ó diya zaibo, zaga ó diya zaibo. Duk asé buli hoi, yáte sarang gán di, manúic ín lakai goríbolla sarang fosaibo. Ére na Rohingya nam tákibo, na musolman nam tákibo, kéyal goijjó. Óto ene zinis yián aibó foila sátot, yá baade. Decór bútore asé de ítarare asé mani. Uggúa kanun manibó, musolman buli hoi adde zasé kessú attún tún gorí fare. Kiyólla héen goillé zinis yián sáfsaf gorí lot fa za. Óto ene? Toi arekkán zasé Rohingya hoódde zinis yián loma attún tún no goríbo íte. Hone? Min Aung Hlaing. Foila sátot íte president boni, government boni adde aiyón zinis yiánolla. Foila sátot keñça. Buijjó né? Toi duniyare kessú duk di híndilla, kessú matá hér bútore golaiyé, toi Rasia adde Sinar power loi, ar zasé Europe, America, Americar ín zasé Sinaye adde Min Aung Hlaing foicá gorí di hábai bút gorí fele. Ín sáfsaf gorí deká za. Buijjó né? Ín foila lote hoi fari añára. Buijjó né? Tóile refugee ítarare zasé duk asé buli hoi sarang dibó. Yáttar mazé Bangladecór hókumotor tiye fargara diya foribó. Duk asé hók goi, musolman namot hók goi, Rohingya namot hók goi, hono osubida nai. Lakai goródde óile duniyar monti zodi hére refugee camp or mazé kenkua yá gua aiyéra mabala, kenkua goródde óile koume Bangladecór hókumotor uore bout dilla mabala kúla ait fare. Yákkán né? Dutiya faátor mazé zasé zai sailé, Min Aung Hlaing hoóde monti ai, na Rohingya surar loma lama kaimo en koibo. Toi ki óibo? Bonibo né keñça? Yáttar mazé British, Amerikar nam atibo. Kiyólla hobar né? Ítara tikkán policy ói giyé goi. Musolmanor dece taráre fot dóre fán. Rasta híyan kedda gotte Falistinor koumore maijjé bodnam ói giyé goi. Rohingyar mamela zinis yián Musolmanor dece Briticor adde Amerikanor estemal gore fán. Mojbur fán ere Musolman dece. Óibo né mojbur ehón no óibo. Kiyólla? China asé de tolla. Russia asé de tolla. Tor monti aimi olai ki goribo? Sinai Donald Trumpor foisa dela gola di. Bangladecor obodi ki manúic ín teli teli golai di fel. Ek sekendo tái no fariba, sai táko. Kiyólla? Sinai Bangladecor hókumotor bani odiba, mane hókumote odiba, tarare dela golai di, manúic ín kule falrai di. Kintu tuáñra hoibó no fariba, sai táko na. Policy yián asé. Tóile, tóile ki óibo? Keñça. Keñça hone dibo, keñça hone bonibo, Min Aung Hlaing bonibo. Buijjó né? Foila yó añáráre zasé íte zut gorí, félai nibálla mara bái diye, íte tó hókumotor ata. Lekin anzam íba hókumotor gaa uore diye, mogor kecán tar gaa uore uiththé. Enkalla uldá kala óibo buli hoi ana teng goijjé. Keñça de mor gola bazi buli hoi, mottí hono surote dec iánor mazé mottí president bana foribo buli hoi, te de Bangili adde kola matai, ar decor manúic no buli hoi, ceña goijjé asé. Tóile duk asé buli hoi, matai adde tarare lakkain gora forer. Buijjó né? Duniyar suic saiyó. Buijjó né? Tóile yián ekká sita óit fare de, musugu de homodde, ógato no ógana. Mui zinis yián tojuroba gorí adde homodde, uwe pensa gorí. Uwe pensa gorí hoileyó, mogor lekin yián safsa gorí lot fazar. Iti Rohingyalla buli ó, Min Aung Hlaing keñça bonibo de yián suge dahá zar. Maicca kain tuáñrar monti ite government boni motto zasé, ite coña gorit fare. Buijjó né? Government boni motto coña gorit fare, híyanor bútore Mogore mailleyó, Moge híyanor mazé razi tákibo kiyólla. Tarar policy borabor dahá za. Mog moilleyó, Mogor suic híyan. Rohingya hoódde zinis yián lakai no goríbolla, yián Mogor suic yián. Noóile Mogottí rasta ekkán ówa foittó. Mogore engori mari dibou de, Moge añárálla honódin ettefak ói no faribó de zinis yián añáráre kengori maijjé Moge. Yián policy tarar bútore asé. Ótoba lekin alok ókcuru mata, alok ókcuru guang magedde tolla Mogore maredde. Alok ókcuru guang magedde tolla Mogore maredde. Noóile policy uggúa. Tóile yaiye Min Aung Hlaing yaiye de zodi Rohingyalla zodi keñça boinne de óile, Mogor suic de borabor uggúa tákibo, lekin tara alok ókcuru magedde ói tákile endilla Mogore maredde. Lekin keñça híyan ódo monti miyai zuai raibo. Tóile añárattú ki óibo ekok? Rohingya attongoddí ibára zasé monti, híte keñça boinne de óile keén óibo? Mawala bóut kisimor monti ói zait fare. Ótoba ene bikkúl hala gori no homor hotá. Mui buzó modde ki ite Min Aung Hlaing uri motto zasé, president bonok, ze bonibo bonok, monti ai Rohingyalla keñça bonibo de yián suge dahá zar. Ótoba ene, toi refugee kemot asé de ítarare duk asé. 1 lak, 2 lak ane kinla sarang di asé de ítarare, hono dilla asé motai. Bangladece government ota lati mari gola baibo, gola baibo ne, Sinai kessú dala golai di Bangladecor hókumotore lati mari farfarai de kule heng hoibo. Te ítara ki hoibo, Bangladecor koum refugee asé de ítara, ar UNHCR or duniyar, UN or duniyar security r force loi ede zaiyon de. Hín no háribo. Buijjó né? Hín no háribo ar hotá. Ekkú baijjot gólai dibo. Tóile baki asé de ítarare sarang kessú dibo. Manúic ín niki, manúic ín nai, manúic ínore lakai no goijjó, hé surotor uore zindigi zaibo. Tóile añárar Mondi buzí de ummade, painthi goribo. Painthi goribo, lain bodoli felaibo. E Moge híbar uore intezar gori bori de. Buijjó né? Moge híbar uore intezar gori bori de. Kiyólla hoór né? Híyattor mazé Bangladecor uore musori odo odo Sinaiye foicá di, manúic ókkol kessú ikká golai di, ar kessúre sede bútore gorá bái. sunica gorí de asé Mogoré, Min Aung Hlaing oto oto asé, Rohingyalla keñça bone fán zinis uggúa banai aníbo. Te fous to añárar uggúa tákibo hámaka, fous to hámaka, añára mukabela gorí zaiyum hoibo. Ei zinis ibá mazé aníbo. Tóile bout dilla mabala ókkol monti er bútore ói aibó de yián mui suke dehóm de, tuáñra sai táko na. Tóile hámaka ite Min Aung Hlaing ite monti engorí zuddó zahid gorí, ana kuk gorí, yiánor bulle yadde bola zori aiyénor mana ki? Duniyare uta dóka di, dóka si buli hoi, kessú lak engorí buli hoi, Rohingyalla keñça bonon. Sai táko, tuáñra mui hotá hoilum. Yián special, special mui asé open source-or bútore hom tuáñrare hotá yián. Ite hétat mazé na, hétat mazé solibo de mabala, hon na, hon line, hon rasta loi zadde, source. Hétat buzí faijjum de, hétar hono kessú hoi no faijjum. Te hétat mazé ribu de kemor mazé, beggine, ranor mazé ceñror bari mari fariba, tolar bari mari fariba, beggin gorí fariba, sai táko. Aiyér monti time. Assalamu alaikum.